Kenapa susah kali? Kayak mana nggak susah? Awak udah dari tadi muta-muta di keudè. Kerja hana. Kiban na buet saboh inan? Kerja susah. Na kerja. Putra? Bak PLN jeuet. Bagai dia. Oh, hana udép. Daripada itam ngon arus listrik, leubeh gèt itam manual. Ngon mata uroe. Jadi kiban cit peureulèe ku? Bak bank, bak Indomaret. Hai resiko hana. Kerja mangat. Bak dia listrik kena kerja. Lagèe tapoh-poh droe. Angoh, ka itam lagi, itam lom. Meunyoe yo keu resiko, bèk mita kerja. Jadi, udah mita cit? Ha, ka éh-éh mita i rumoh, ka buka Instagram ngon WA. Ka peugah bak Dinda. Semua akan indah pada waktunya.